সাবস্ক্ৰাইব কৰিব আপিএল ৰহমান ইউটিউব চেনেলটোক আৰু লগত থকা বেল আইকনটো ক্লিক কৰি অল কৰি দিব আৰু ভিডিঅটো লাইক কৰি দিব। নমস্কাৰ, মই আপিএল ৰহমান স্বাগতম জনাইছো ইউটিউব চেনেললৈ। সাজিম পঢ়িম ক্লাছ 7ৰ যি ইংৰাজী পাঠ্যপুথিৰ লেসন 4 আছে কাইন্ডনেস। সো ইয়াৰ আমি যি এক্টিভিটিছত প্ৰশ্ন দি আছে এক্টিভিটিছৰ প্ৰশ্নকেইটাৰ সম্পূৰ্ণখিনি সমাধান কৰিম। সো তোমালোকে ভিডিঅটো লাইক কৰি দিবা আৰু চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰি দিবা। সো ক্লাছ 7ৰ যি সকল ল'ৰা ছোৱালী আছে তোমালোকে এতিয়ালৈকে চেনেল বেছিভাগে সাবস্ক্ৰাইব কৰা নাই, তোমালোকে চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰি ল'বা। তোমালোকে ক্লাছ 8ত গৈও সম্পূৰ্ণখিনি সাবজেক্টৰ সলিউশন পাই যাবা ফ্ৰী অফ কষ্ট, টিউশন ল'ব দৰকাৰ নহব। সো সাবস্ক্ৰাইবটো কৰি ৰাখিবা। ক্লাছ 7তো পাই যাবা, 8ত গৈও পাবা, 9ত গৈও পাবা, 10ত গৈও পাবা। ঠিক আছে, সো বলা আমি ভিডিঅটো আৰম্ভ কৰোঁ। এক্টিভিটিছৰ যি কোৱেশ্চন নম্বৰ 1 দিছে যে এনসাৰ দিস কোৱেশ্চন টু চেক ইউৰ আন্ডাৰষ্টেণ্ডিং। এই নম্বৰ কোৱেশ্চনটো দিছে যে হোৱেন ডু দ্য কাশ্মীৰী ভেণ্ডৰ্ছ ট্ৰেভেল টু চিটিজ টু চেল দিয়াৰ গুডছ। সো আমি ইয়াৰ আনসাৰ কৰিম যে এভৰি ইয়াৰ দ্য কাশ্মীৰী ভেণ্ডৰ্ছ ট্ৰেভেল টু চিটিজ হোৱেন দ্য ৰেইনি ছিজন কাম টু এন এণ্ড এণ্ড উইণ্টাৰ ইজ এবাউট টু বিগেইন। তাৰপিছত বি নম্বৰ প্ৰশ্ন যে হোৱাই ইজ ইট এ হাৰ্ড লাইফ ফৰ দ্য কাশ্মীৰী ভেণ্ডৰ্ছ। সো আমি এনসাৰ কৰিম যে দ্য কাশ্মীৰী ভেণ্ডৰ্ছ ষ্টে ইন এ চিপ হোটেল, দে ট্ৰেভেল এৰাউণ্ড দ্য চিটি অন ফুট, carrying a bundle of things to sell on their backs. They eat something in the morning and spend the rest of the day roaming around the city, remaining hungry and thirsty. So it is a hard life for the Kashmiri vendors. তাৰপিছত সি নম্বৰ প্ৰশ্ন যে why was the author surprised when his brother-in-law called the vendors? So আমি উত্তৰ কৰিম যে the author was sure that his brother-in-law needed nothing from the vendors, so he was surprised when his brother-in-law called the vendor in. তাৰপিছত ডি নম্বৰ প্ৰশ্ন যে I felt sad and guilty at being a party to such behavior. তাৰপিছত এতিয়া নেক্সট আমাক দিছে যে এইটো যে what does the word party mean here? আমি উত্তৰ কৰিম যে the party here means to take side. He refers to the behavior that he did not wish to buy anything from the vendors. তাৰপিছত সি নম্বৰ প্ৰশ্ন যে who was kind? What was his deed of kindness? So আমি আনসাৰ কৰিম যে the brother-in-law of the author was kind. His deed of kindness was to offer food to the two Kashmiri vendors. তাৰপিছত দুই নম্বৰ প্ৰশ্নবিলাক দিছে তোমালোকে যে here are some information about the Kashmiri vendors and the author's brother-in-law. Rewrite them in the correct columns according to what you have understood from the story. So আমাক story এটা দি দিছে পঢ়িম যে ask the vendors to show their goods, travel from Kashmir to different cities, stay at hotel with minimum facilities, did not intend to buy anything, walk around the city on foot to sell their goods, ask wife to serve food to the vendors, made the offer of food look unplanned. So আমাক এতিয়া এনসাৰ কৰিব লাগে এফালে কাশ্মীৰী ভেণ্ডৰ্ছ আৰু এফালে দিছে ব্ৰাদাৰ ইন ল, কোনটো কোনে কৈছে। সো আমি এই উত্তৰটো কৰি এনসাৰটো এনেদৰে দিবা এনসাৰটো কাশ্মীৰী ভেণ্ডৰ যিটো আছে এক নম্বৰ দিবা যে ট্ৰেভেল ফ্ৰম কাশ্মীৰ টু ডিফাৰেণ্ট চিটিজ আৰু ব্ৰাদাৰ ইন ল দিবা যে আক্স দ্য ভেণ্ডৰ্ছ টু শ্ব' দিয়াৰ গুডছ। তাৰপিছত দুই নম্বৰ কাশ্মীৰী ভেণ্ডৰ যে ষ্টে এট হোটেল উইথ মিনিমাম ফেচিলিটিজ আৰু দ্য ব্ৰাদাৰ ইন ল দে ডিড নট ইণ্টেণ্ড টু বাই এনিথিং। তাৰপিছত 3 নম্বৰ যে ৱৰ্ক এৰাউণ্ড দ্য চিটি অন ফুট টু চেল দিয়াৰ গুডছ মানে বস্তু বুজাইছে। আৰু 3 নম্বৰ যে asked wife to serve food to the vendors. 3 নম্বৰ প্ৰশ্ন যে rearrange the sentences according to the order in which event happened in the story and write them in your notebook. A number, two Kashmiri vendors come in to sell their goods. B number যে the brother-in-law made the offer of food look incidental. C number the vendors had food and left. D number
যে the brother-in-law asked his wife to bring some food for the vendors. E number, the brother-in-law inquired about their goods. তারপর F number, যে the vendors hesitated to take the food. G number, the vendors left promising to bring better things next year. So আমি রিঅ্যারেঞ্জ কৰিম এতিয়া 1 নম্বৰ হ'ব এইটো যে the two Kashmiri vendors come into sell their goods. 2 নম্বৰ হ'ব যে the brother-in-law inquired about their goods. তাৰপিছত 3 নম্বৰ দিবা যে the brother-in-law asked his wife to bring some food for the vendors. 4 নম্বৰ the vendors hesitated to take the food. 5 নম্বৰ the vendors had food and left. আৰু 6 নম্বৰ দিবা যে the vendors left promising to bring better things next year. আৰু 7 নম্বৰ the brother-in-law made the offer of food look incidental. 4 নম্বৰ প্ৰশ্ন যে read this conversation between a vendor and his customer, then work in pairs and play the roles of the customer and vendor by taking turns. So এইটো তোমালোকে নিজে কৰিব লাগে, পঢ়িবা এইটো ভালকে, কথা বতৰা কনভাৰসেশ্যন কাস্টমাৰ আৰু ভেন্ডাৰ্ছৰ মাজত. সো আমি 4 নম্বৰটো তোমালোকে নিজে কৰিবা, পৰীক্ষাৰ কাৰণে নহয়, কিন্তু পৰীক্ষাত নাহে এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন. 5 নম্বৰ প্ৰশ্ন যে look at the pictures below carefully, then listen to your teacher to read a travel guide for Assam. As you listen, fill in the boxes under the pictures with the correct words. After you finished, exchange your notebook with a partner, then read the pages yourself and check if your friend has written the answer correctly. So গতিকে Assam is famous for ইয়াত দিছে ৰংঘৰ দিছে, গতিকে মই উত্তৰখিনি দি দিওঁ, তোমালোকক চিত্ৰ দিয়া আছে. সো গতিকে ইয়াত যি দিছে Assam is famous for, প্ৰথমতে হ'ব ৰংঘৰ, আৰ এ দিয়া আছে, তাৰপিছত হ'ব NGGHAR ৰংঘৰ, তাৰপিছত হ'ব কাৰেংঘৰ, তাৰপিছতটো হ'ব টি গাৰ্ডেন, তাৰপিছত হ'ব ৰাইন'চৰাছ, তাৰপিছত ৰাইনো, তাৰপিছত কামাখ্যা জুম কৰাই দি আছোঁ, কামাখ্যা, তাৰপিছত হ'ব এছিয়ান এলিফেণ্ট, হাতী. যি নহওক, এতিয়া আমি 6 নম্বৰ প্ৰশ্নটোৰ সমাধান কৰিম. 6 নম্বৰ প্ৰশ্নটো দিছে আমাক এনেদৰে, এতিয়া জুম ঠিক কৰিছোঁ. 6 নম্বৰ প্ৰশ্ন যে লেটছ প্ৰেক্টিছ ছাম গ্ৰামাৰ দিছে আমাক ইয়াত. They work in pairs. Here are some sentences. Each sentence has a second sentence after it. With a blank, fill in the blank with the correct word. One is done for you. গতিকে এটা কৰি দিয়া আছে, আমাক খালী ঠাইবোৰ পূৰাব লাগে. ঠিক আছে, সো গতিকে মই ডাইৰেক্ট এনচাৰখিনি কৰোঁ, যেনেকুৱা এইটো আমাক কৰি দিয়া আছে, এই নম্বৰটো আমাক কৰি দিয়া আছে যে the wares belong to the Kashmiri vendors. They are dash wares. গতিকে they are their wares. এতিয়া আমি এনচাৰখিনি কৰিম. এতিয়া যে বি নম্বৰ আছে, বি নম্বৰটো চাম এতিয়া যে বি নম্বৰটো হৈছে the wares were carried on the back of the younger vendor. He carried the vendor on dash bag. গতিকে on his bag. তাৰপিছত চি নম্বৰটো দিছে, চি নম্বৰটো আমি এতিয়া সলিউশ্যন কৰিম যে ইয়াত খালী ঠাই দিছে যে the author's brother-in-law called out the vendors. He called them into dash house. গতিকে his house হৈ যাব ইয়াৰ খালী ঠাইত. তাৰপিছত ডি নম্বৰ প্ৰশ্ন যে the author was unhappy when the brother-in-law called in the Kashmiri vendors. He thought I do not want to buy anything and dash of money. So গতিকে কি হ'ব waste dash money. গতিকে ইয়া হ'ব waste my money. ঠিক আছে, তাৰপিছত এতিয়া 7 নম্বৰ প্ৰশ্ন. 7 নম্বৰ প্ৰশ্ন আমাক টেবিল বনাই দিছে, এইটো আমাক ফিল আপ কৰিব লাগে. প্ৰশ্নটো দিছে যে read the text once again, find out the noun that have been qualified by possessive determiners and complete the table given below. One example has done for you. এটা আমাক কৰাই দিয়া আছে, প্ৰথমটো কৰাই দিয়া আছে যেনেকুৱা dear, এইটো হ'ব noun qualified হ'ব soils, তাৰপিছত dear এইটো হ'ব hardship, আৰু my এইটো হ'ব sister, তাৰপিছত his wife.
her husband, dear families, dear pride. এতিয়া আমাক দিছে যে now practice using some determiners, fill in the blanks with the appropriate possessive determiners. One is done for you. এটা আমাক কৰি দিয়া আছে এক নম্বৰটো যে the wares belong to us, they are dash wares গতিকে our wares. তাৰপিছত 2 নম্বৰটোৰ পৰা আমি সলিউশন কৰিম 2 নম্বৰটো ইয়াৰ পৰা সলিউশন কৰিম যে the wares were carried by you, you carried the wares on dash bag গতিকে your bag. বুজি পাইছা এনেদৰে আমাক কৰিব লাগিব তাৰপিছত যে 3 নম্বৰ দিছে I am writing a book, it is dash book গতিকে my book. তাৰপিছত 4 নম্বৰ যে the Kyrgyz are a proud people, they are known for dash pride গতিকে their pride. 5 নম্বৰ যে we are from Assam, Assam is dash state গতিকে Assam is our state. our এতিয়া এইবিলাক তোমালোকে নিজে পঢ়িব এইবিলাক দৰকাৰ নাই এতিয়া 8 নম্বৰ প্ৰশ্নটোলৈ আমি গুছি যাওঁ 8 নম্বৰটো আমাক কি কৈছে পেজেস দিছে ওকে 8 A in the pages below Radha is telling her friend Rohit about her neighborhood. In Radha's description all the words underlined and written in bold are determiners. So যিবিলাক underline আৰু bold কৈ লিখা আছে বেছি কলাকে দি আছে এইবিলাক হৈছে কি determiner ঠিক আছে এতিয়া আমাক প্ৰশ্ন সুধিছে এনেকৈ দিছে তোমালোকে কিতাপত এতিয়া আমাক প্ৰশ্ন দিছে এইটো দিছে প্ৰশ্ন যে how would Rohit describe his neighborhood ঠিক আছে সো গতিকে আমি এতিয়া ইয়াৰ এনসারটো কৰিম ইয়াৰ এনসারটো তলত আছে সো আমি এনসার ইয়াত ঠিক আছে সেতিয়া লিখিম যে এনসার যে Rohit our locality is called Boragaon. It is beside the national highway bypass. You can see my house right from the road. It is the one it is the one with the green roof. Next to our house is my uncle's bungalow. His roof is also green. Tabs likhiba but it has a red border. Every house in our his there our lane has a beautiful garden with lots of flower and big trees. My mother loves spending time tending to her favorite plants. She and our neighbors sometimes have garden competition. My friend and I love these competitions because everyone decorate his house and we all come together to clean the neighborhood. এতিয়া 8 B নম্বৰ প্ৰশ্নটো দিছে কি দিছে যে here are some more sentences for practice. Fill in the blank in the sentences with the appropriate determiners from the choice given. So আমাক determiner দিছে আমাক fill কৰিব লাগে ঠিক আছে সো আমি ডাইৰেক্ট উত্তৰখিনি কৰো answer এনেদৰে যে there is some water in the jug. তাৰপিছত 2 নম্বৰ the teacher gave his a lot of advice. তাৰপিছত 3 নম্বৰ যে of the boys was given a prize with each হৈ যাব তাৰপিছত 4 নম্বৰ যে he relies on the few friend he has. 4 নম্বৰ few হৈ যাব ইয়াৰ ৰাইট আনসার তাৰপিছত 5 নম্বৰ যে there are a dash book on the shelf, you may choose one. so গতিকে হ'ব few there are a few book on the shelf, you may choose one. 6 নম্বৰ যে do you have dash relatives in the city গতিকে any relative. 7 নম্বৰ যে he is dash দিছে ইলেকট্রিক্যাল ইঞ্জিনিয়ার সি হয়েছে এটা ইলেকট্রিক্যাল ইঞ্জিনিয়ার গতিকে এন ইলেকট্রিক্যাল ইঞ্জিনিয়ার 8 নম্বৰ হি লেফট ড্যাশ আওয়ার গতিকে এন আওয়ার এটা 9 নম্বৰ প্ৰশ্ন 9 নম্বৰ প্ৰশ্নটো এনেদৰে দিছে তোমালোকে কিতাপত চোৱা যে look at this sentence from the lesson. এইবিলাক সেন্টেন্স পঢ়িবলৈ কৈছে গতিকে আমাক এনসার যিখিনি কৰিব লাগে আমি এইখিনি কৰিম ঠিক আছে সো আমাক এক কৈছে এইখিনি পঢ়াৰ পিছত তোমালোকে কিতাপত দি আছে পঢ়িবা ইয়াত কৈছে যে now can you say which part of the sentence B and C are the main clause. সো আমি উত্তৰ কৰিম যে answer B যে his wife was in the kitchen main clause আৰু I politely decline এটো হ'ব main clause. এতিয়া আমাক আৰু কৈছে ইয়াত যে here
যে here are a few more sentences. Each of these sentences has a main clause and a subordinate clause. Underline the main clause and circle the subordinate clause in each sentences. So গতিকে আমি ডাইৰেক্ট উত্তৰখিনি কৰাই দিওঁ তোমালোকক। So গতিকে এনেকৈ দিছে, গতিকে উত্তৰটো হ'ব the answer যে I was surprised when my brother-in-law called the vendor। গতিকে যি ব্ৰেকেটৰ ভিতৰত আছে এইটো হ'ব subordinate clause আৰু যি বাহিৰত আছে এইটো হৈ যাব কি ক্লজ মেইন ক্লজ। ঠিক আছে, তাৰপিছত 2 নম্বৰ যে I was sure he needed nothing from them। 3 নম্বৰ he knew that they were hungry and tired। 4 নম্বৰ যে when I saw them I wanted to offer them food। 5 নম্বৰ যে I pretended that I was interested in their wares। এতিয়া 10 নম্বৰটো দিছে, 10 নম্বৰ দিছে যে listen to a description of dress worn by the people of some place in India as you listen match each description to the pictures। কোনে কি পিন্ধিছে এইটো আমাক দিব কৈছে। তো আমি উত্তৰখিনি কৰিম এনেদৰে যে প্ৰথমত দিছে এইটো হৈছে টুৰবান, এইটো হৈছে শাৰী, এইটো হৈছে ফিৰহান, এইটো হৈছে মাদ্ৰাছ। ঠিক আছে, চ' এইখিনি আছিলে। আমি নেক্সট ভিডিঅ'ত তোমালোকৰ যিটো নেক্সট চেপ্টাৰ আছে লেসন 5 দ্য ডেফোডিলছটো আমি নেক্সট ভিডিঅ'ত কৰিম। তোমালোকে ভিডিঅ'টো লাইক কৰি দিবলৈ একেবাৰে নাপাহৰিবা। ঠিক আছে, চ' এইখিনি বাই বাই, টেক কেয়াৰ।